Kain na daw ikaw, Pei? Kain na si Peya? Sarap? Talap yan, bibi. Talap yan, bibi. Kain. Talap yan, bibi. Talap yan. Huwag ikaw tuwak-tuwak dyan. Hindi ganun daw talaga pag baby nakain. Naduduwal. Sarap? Sarap saging Yum yum. Peya. Peya. Takaw Peya. Ay, tuwa-tuwa. Bibi! Banat! Nga! Akin na itong sobra. Ay, bitupin ko na. Tingnan mo tsura. Isa pa! Sapa daw? Sapa? Sapa? Ha? Sapa? Bukas, bayabas naman. Nagbabayabas si ka, bata. Sarap? Yum yum. Yum yum, Pei. Oh, wala na.